Secondary School. Favour High School is here to provide quality, holistic education to the population of Gulu and the surrounding areas. Favour High School is a dream child of Favour of God Ministries. At Favour High School, 99% of our teachers are graduates with wells of experience. Favour High School is now admitting students in Senior 1, Senior 2, Senior 3, Senior 4, and Senior 5. Favour High School is located in Lawiadu. Limited number of students. Therefore, interested students and parents should pick application form for admission from the school at Lawiadul or Favor FM office every working day from 9 a.m. to 4 p.m. Remember, this is a God-given opportunity too good to miss. For more information, contact the school on 0782 508 822 or 0787 06 7229. Welcome to Favor High School, where we are. Dakika 91 okato tye i kom cawa 11 i kome me otyeno. Mono Favor High School tye latin ma inongo koni Favor of God Ministry mo yubu. Favor Kubecan ma loko tye ki gang kwan nursery, tye ki primary kacel ki secondary school oyabbe i mwaka ni. Ci in me ci i Gulu City tye latin ma megi campus madit ma dinongo i St. Maurice. Lawiny ducu kit ma wuci kede obedo nywako kedi mapol. Gitye ni studio megwa kono obedo to ki gum me nywako to lok ma pe gitego kacel ki bot ladit Honorable Dr. Samuel Odonga Too. Pe tyen pe kare malac adada dano mapol guling dano pe tye ka winyo kwena me tye iye. Wek ati kare man ajol kong ladit i studio ko i otyeno me nino tin. Honorable Afoy ajoli radio. Uh, ladit Okeny, lwak ma tye ka winyo Favor FM Gulu City ki jo ma tye ka streaming live online, an Odonga Too tin atye kany. Acwalo mot botwu weng. Yomcwiny me bedo kany tin nino me abicel ma atye kede i lobo Uganda. Cwinya yom me bedo gang i lobo Acholi. Yeah. Dano penyo wigi mapol ni kwir cok ci tumgi mege, ci mukene ma byeko ni gwoke romo dok dong ka tongo makar, mukene ma byeko gwoke dok i te dero. Itye kwena kikome ni kunyo ni? Gin ma otimme maber loyo i kwona en aye poto kwir iye mukato ni. Gin otime maber. Pien, yes, en aye gin mutimme maber loyo i kwona. Pien oweko abedo calo spring mutoka ma kidiyo piny. Spring ka kidiyo piny, en tung kanya kidiyo ni en aye gwire loyo tung kanya oile malo ni. So an acito i lobo Spain, kobedo abedo i Spain i city ma kilwongo ni Barcelona, en kany ma an atye iye. Dok atye i university ma kilwongo ni University of Pompeu Fabra ma kobedo-ni Lubanga okonyo atye i kin dano 16 i ma an ocol kena ma atye ka timo PhD i political philosophy. So ene dok anongo ni Lubanga omina ka nyongo tyena, jojok ka malo omina ka nyono tyena ma weko tin adugo kany ki kero eno. Opwoyo matek adada winyo dong wubinywako lok mapol kacel ki ladit me neno atir kono ma polle i kin jami lok obedo ka timme mapol jami mukene mapol obedo ka timme i kin piny ci mitte ni man cawa mupore maber ma ol to myero wanywake. Me acel ma myero cito ka neno waneno pudi before waraga ma minista okati kwede man me cok eni ni wabedo ki waraga ma nongo kong minista ocoyo wiye ati man Honorable Beatrice Anywar ma kwako lok kom gengo tongo yen ma tye ka timme i lumuku ento nongo ocoyo lok i district acel keken i Gulu district, district mukene pe giloko iye. Pe wangeyo in macalo waco ni diro dano ma ngeyo cik neno ni tye nining gubedo calo gitongo yen ma tye timme i Acholi sub-region. Apwoyo matek Favor FM ki lwak ma tye ka winyo radio. Moderator do ocako discussion from this side, abijolo ne. Me acel, pe waneno waraga me tongo yen ni. Waraga me tongo yen ni is an effect. Myero waneno the cause. Ngo muweko yen kitye ka tongo ne ka ni myero wanong solution. But ma wiya peya owil amito apwo Minister Honourable Beatrice Anywar ma wabedo kede ka nongo rwom me pwoc i Sheraton awaco ni mego cit ico waraga ma gengo lok pa makar pe i Gulu keken ento i Acholi weng. Wangeyo bene ni dano ma tye ka lweny i kome i gamente dwong. Wangeyo bene ni obema mogo madongo wegi business me makar ci ada waraga okatti. Kun waco jami adek ma pigi tego. Eno ni cik pe ogengo waraga ma minista ocoyo pe ogengo eno ni pien jo okene tye waco dong wabitedo ki ngo. In. Pak research ma mono otimo ki bitero mwaka abiro wek Acholi odug oro piri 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 piri. Ma yamo ma a ki Sudan bibino ka puto wi ot wa i Favor FM pien nongo wind breakers dong bene peke. Gin mukene ma kiwaco ma research nyuto ni yen man ma kiwango awanga ni rau rau yen eni ni yen yen rate me tyeko bungane tye dwir loyo rate me makar. Makar is processed form of. Coal pien makar nongo dong o size ma. So, tere ni ngo? Tere ni makar man me tic gangi for domestic use pe kigero. Minister waco ni kikwany lances ki i districts me Gulu, Kitgum, Pader, Lamwor, Omoro, Nwoya, Amuru, i Acholi weng ni lances myero ki revoking dok ki withdrawing. Man eni gin ma myero wacwalu pwoc iye pien wek odok alok kuman. Acholi mogo tamo ni Rubanga ming. An pe atamo kumeno. Pien Rubanga ryek. Arabu kany ma Arabu bedo iye-ni, abedo i Qatar i kare me World Cup. Luro keken ijubo kweyo ki i ngom, kweyo kany wa Kampala, kweyo wa got wa okuto mo pe, kweyo keken. Rubanga ki ryekogi, Rubanga ki ryekone omiyo ki Arabu moo. Kona gitiyo oroo-ni, gibuko air condition abuka kede, pe giparo moo eni me mutoka-ni, boda boda ma tin icung itye winyo lok odonga-ni, moo-ni weng a ki i lobo Arabu. Rubanga ominigi moo, minigi lyeto, yadi pe, minigi moo. I lobo Cad, Cad piny lyet ma Rubanga oyubo Cad malyet. Ojwak ka malo oyubo Cad malyet. I Cad kicako tic ca 11 me odiko. Kigiko tic cawa 5. I ngeye ni kidok kibuto woko kidugo wa cawa 10 pien ka dong ceng oo kit eni ma giwaco ni cawa abicel-li dong pi bed. Wun wuneno Icilam i lobo Cad oboyo wigi-o ki bongo matar-ni. Eno-ni pe ruk me dini, eno-ni ruk me gengo lyeto ki puto del komi. Now kany malyet i Cad ma ka dong inguko season-ne, ka ionyo pii malyet i kikopo malo ki reni malo adada pe dugo i wi ngom nongo ceng ocamo rao. Rubanga ki ticce minigi kado. Jo-ni jubo kado ajuba ma gicato ki wi lobo weng. Now botwa i Acholi, wan otamo ni Rubanga ming, kun Rubanga pe romo bedo ming, Rubanga mucweyo wan weng. Rubanga pe ominiwa kado. Rubanga pe ominiwa moo. Rubanga ominiwa yadi, lee i bunga, pii ki ngom ma ceko cam. Dong wacako timo tic ma Rubanga pe oye, tongo yadi o tup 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 tup. Watye ka tongo yadi o weng, wamito wayub ngom pa Acholi obed mapat ki ma Rubanga oyubo. Tin ceng cabit eni ni Favor FM. Ka in ada in dano Mi iye ni Rubanga pe oketo wan i lobo Acholi kany nono, myero iniang maber ni myero wagwoko bunga eni bene nongo pe mito waraga ma a ki bot minista me bino ka titowa ni gini rac. Kot eni ni omera okeny, kot eni obipwodi wan weng. Pien ka kiwaco ni piny tye ka lokke, ka kitongo yadi weng pa der, jo Amuru bikok. Ka kitongo yadi go weng atyak, jo Opito bikok. Wan weng watye i yeya ni. Myero wanen ni watimo gin mo ma nongo rwatte me gwoko kit me gangwa. Now, the cause, the effect and minister coyo waraga. Lulok gimaro cente matek. Kiwaco ni ka imito ngeyo ka laloka dong oto i nget kofine, bol coin piny king. Ka dong pe oa malo, en dong oto ada dong. Mar cente. Gimaro cente. Actually gimaro cente loyo wa ngo ma cente wilo ko. Ka imiyo lutic gimito bedo mere kanya gikwano mere cene kene ka pe mege. Luloke ma maro cene ni pe gitye tongo makar gange. Pe gitye tongo makar. Gibino gito wa kany ki power so wuu wuu wuu. Bino kany ba. I Ankole atye ki MPs mogo ma bedo kedgi i parliament. Honorable Ngabirano. I gine ka cari i Rwampara. Jo-ni gupito yadi cere ki cere. Ma kobedo ni ka icito ki coro piny ngic, ka pe icito me ruko laca ma bedo ki coro, adonyo ite blanket wa ki jaket, koyo. Pien yen tye mapol. Yen tye mapol, lupur tyeko cito malo, kot tyeko cwer jwi. Gitye ka pito yadi, pe gito makar. I Nakaseke, Uni, Makerere University Nakaseke Students Association gibino ka pwonyo lutino, ka pwonyo community, gujuko makar. Jo ma dong gitye ka supplying makar loyo i Uganda en aye Acholi calo wan pe okwaro. Jo-ni tyeko wao. Ka pi cente keken wabitum. Dong wuwiny lok odonga. Pe dok wubedo ka kwano lok pa Prophet Amos, Prophet John, Prophet Odonga tye i studio tin ka waco ni wabitum ka pe waworo lok pa Lubanga. Now makar ma megwa-ni jami adek tye ka timme iye. An am a researcher. Me acel, kitye ka cwalone i Kenya. Gio mere i boda nongo gibolo nyim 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 i nge URA clearing kitye ka cwalone i Kenya. Atye wa ki namba cim pa ngat ma gamo makar ki i Amuru cwalo i Kenya. Ki i Kenya gunia acel alip 120, gunia matitidi pe madongo-ni. Aya mogo kitye ka tic kwede me lenyo nyonyo ma atye i palament calo komiti me palament. Wacito i Jinja tye factory acel kilwongo ni Tiang Tiang pa Chinese. Gutimo curagi gunongo ni eling twic mac omeme welle tek. Dong gigamo makar lori giwuko kunu en aye dong gilenyo ginyonyo. Meno luditowa, councillors, jo mogo madongo en aye gitye i business eni. Ma dong lyet loyo makar-ni ka oo Kenya, cito Mombasa, kicwalo i China, kicwalo i lobo Arabu, kitye ka yubo ki Colgate. Tye Colgate moni ma gilwongo ni charcoal, charcoal blend. Wun ma wutye ki internet, you google there. Kom tiyo ba acel me Colgate eni welle pat pien pien jwayo laki oko, laki bedo oko matar ni piang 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 piang. Robi rude aruda ki kweyo en en nginyi nginyi pa makar-ni. En dong ber. Nongo lakgi pe calo megwa eni-ni. Dong gitye ka tic kwede wa i lobo China wa i lobo Arab. Tiyo ba acel me Colgate eni-ni dola abiro 70,000. Ciling me Uganda. Cente me Uganda. So gunia acel keken me makar dong gubedo cito yubo tiyo enoni. Gunia acel gin wilogi bote i purongo 50,000. Gicito ginginyo anginya giyubo Colgate enoni ginongo 10,000,000. So dong wek kitong ka jo mukwano i Acholi pe kunu kitong, kitong, kitong yat meno megi. Watye wa ki dano ma tye ki degree bachelors in environmental management. So man dong en otetel dong owaco we local government road block ma oketo ni revenue check point ni makar yang bedo revenue dong pe gilwongo ni revenue walwongo ni acam tona acam tona pien inge mwaka abiro nongo dong yat mo i Acholi pe pa dee dong rac gucato yadi o weng ka icito ka longo dee nongo yaa keken kubedi ma dong dano ogoyo matafali dano ogoyo matafali ba pwoc dano ogoyo matafali ento yen me wango matafali pe dong itye wango ki muyembe Ye dong muyembe dong odi. Ye me wango makar eni dong gilwongo ni suicide an macalo lawyer jami maraco weng gik ki cide Suicide nongo ineke okeni. Insecticide nongo igamo gin ikiro obeyo ineko jo madwong. Genocide nongo ineko dano madwong ata. Infanticide nongo ineko latin. Homicide nongo ineko dano gang. Man dong amito medo leb manyen, Macarcide. En dong kit Acholi mito to kwede enu. Eni dong en final. 34 i kom cawa 11 me otyeno pien ma gwok cawa kene pud iyabo redio me Kakamega yaba tye i studio tye ni kono ki ladit Honorable Dr. Samuel Odongo Otto watye ka neno jami mapol lawiny redio wacako maditte kono wakwako lok kom makar tye ka timme dano mapol gubedo cawa ni kit ma ineno kwede gitye ma dong guloko man odwogo biacara me Kakamegi pien ni gitamo ni en aye dong tye yo acel ma olo cawa kene romo kelo lim i cinge but kit winyo ladit owaco waci ni en dong to mukene na wanen weko gubed cawa ni lok me makar kadi bed ni minista ocoyo waraga pe wangeyo mere ko dok ma pud pe wacito weko eno bene itamo ni kibiketo lok ka minista obedo tye ada cik eni gibilego temo lubone macalo waci ni abili luloc me sub county me keto road block anga gi itamo ni waraga ni obiketo kiti. Aneno makar dong kicako makone, mogo pud kato i gudi. Ka nene nongo government me Uganda tye serious, President Uhuru Kenyatta okati kacel i Kenya TV ka waco ni from today pe mito neno makar. Kiketo mony ki police i road block. Kobedo i Kenya kijuko makar officially. Ka ngat otingo makar dong tye i but mutakane myero police pe kumaki. Gamente me Kenya waco ni dano ocak tic ki gas. Lutic me Kenya ocito odore ni mucara pe romo wilo gas, trade union kitudo imedo mucara pa lutic weng ma romo ngo accommodating gas. So an ki ineno na myera wan lukin gang aye pe wapang ngom, pe waye ki tong makar ki i ngomwa ma peya wacako daa ni lulok gibino ka tingo makar ki kany pien gin eni obineko kaka ko weng. Aya i dog gang Watye ki latin acol acel ma kinyuto ni nyero cakke ki i schools. Ka in icito Kampala ba. Kubedi dong watye ki energy saving stoves kono school pong dwo Layibi College bibedo caro lunyodo PTA myero oket pressure i kom school ni gicak tic ki ngo lakodi keno man ma gicweyo acweya muno ni gicweyo acweya ki lobo kirubo gine ki pig lawiwiyo ngo ngo gi nongo bene dok pe camo calo ngo pe camo calo yen pien yen camo loyo makar. Watye ki latin Acholi Bwaise kenyo nyer nyero kubedi dong en engine oil man ma gionyo ki i gang moo ma lany alanya ni kiyubo oko maber kiketo gino mo ma kuto ci mac lyel lyel tedo deko maber kubedi wa muyini dong oweko wa makar muyini dong oweko wa electric oko gitye ka tic ki engine oil ma tye bante ni. Pi an macalo donga wun jo mukwano ni kor tem nen makar ba i dwe acel ibitiyo ki gunia angwen ento ka item gas ko Ka item gas, iwil gas ko iket i oti, wil pressure cooker iket i oti, ibinongo ni curane rom aroma. Kadi ka icito i hotel calo kaka anyera, gitye ka tic ki gas cylinder madongo-ni, curane rom aroma. Ci mito bene behavioral change. But mukene-ni, at a political level, wabimedde ki mobilizing danowa. Wabimedde ki mobilizing danowa. An ma atye i Uganda ni abiniango Inspector General of Police i coc, wamito kelo kati ki vigilantes me cung i road junction weng me mako lori makar amaka me neno ni mo mukato peke pien road block pa police i koko tye ni dong odoko road block me ngo me gamo cente wek dano okati. So wabikati bene ka mobilizing community me cwako ngo maber ma gamente me Uganda okati kwede i waraga ni. Pi ni jami weng myero kikwer. Eni ni is a good thing ma wamiyo pwoc bot the minister me environment, wamiyo pwoc bot government, implementation en aye dong myero dano weng obin ka tic kacel me neno ni this vice me makar ni ogik. Kong dong gucito tim kanyo kene ya botwa kong dong kiweko ywe. Kiwek kong botwa i Acholi kanyo ywe wun muwinyo i radio ni otimowa ber oneko gango. Sub county nyo district ma gitamo ni eno ko obedo yo acel me rayo mucoro botgi kong. Pe itamo ni koni dok gibedo ka koko wa ni ah radio dong itamo ni wan wabinongo cente ki kwene. It is illegal. Ka gino moni gamente waco ni it is illegal, it is illegal. Calo lakodi dano man ma inongo ki K road nongo URA dok romo cito ka coko mucoro botgi. It is illegal according to our law. Ni myero pe itim gin ma kuman ki komi. Myero pe irye i teng yo. Pe amito waco leb eno ni i radio pien lutino bene tye ka winyo radio. Myero pe irye i teng yo. So watye waco ni URA myero ocit ocak cung dong kunu ni myero dong ecul mucoro. So once gino moni tye illegal dong tye ngo? Illegal. For example, kot ma Gulu neni gucito gu issuing warrant of arrest ni kimak kony amaka kiketo i nyim kot. Kot en Gulu en te gin iye opposite clinical school. An abedo i kot awaco wo wun wukony awaco wulano kot pingo? Don't let court issue an order which amounts to embarrassing court. Kony make gu issuing warrant. Ma ki issuing warrant, constitution waco ni it is the duty of every citizen me konyo gamente me timo ngo ma gamente mito ngo? Cobone. So kubedi ma lube ki waraga pa makar-ni, it is a duty of every citizen. Tye duty ni me neno ni kitiyo kacel to ensure ni gin marac me makar-ni kijuko. Poro. Yes. Watye neno lok me aryo lawiny radio. Lok tye madwong i wi meja wa ma wabicito ka nenone ma i kine namba acel wacako weno en ki lok makar ma pire tek. Watye nen Acholi koko tye matek dogola jwi odiko dyeceng ma dano odok ki i kam. Lok kom cato ngom bedo i wi, lok kom pango ngom tye i wi, kono cato bot balalo, kono catone bot Acholi i kingi ki Acholi. Mukene obedo waniang wa ni lutino Acholi madongo i Acholi keni ma bene gukwano Me neno atir kono ni ngom kicatogi. Lok kom ngom tye matek adada i Acholi Sub-Region. Mono ma pud dong kwo gudo wa i me apar-ni. Tam ango ma itamo ni myero giti kwede wek oto koko koko ki laro ngom ki cato ngom lumuku lutayo ogik i Acholi? Apwoyo tutwal keny dok apwoyo Favor FM an macalo dong ato me penyo tamma i lok man. Now lagamma bibedo adek, historical, legal and philosophical. Ngom ma tye i Uganda, in fact ma giwaco ni Uganda ni ba, pe myero inen mere ni Uganda, myero kong wanen the history pa Uganda. Wangeyo maber ni British odonyo i Buganda i 1894 ma gu establish ngo ma gilwongo ni British Protectorate. By 1910, no British peya omoko tamgi ni tung kany obed i Uganda. Uganda no gik i Karuma. Ento British owaco ni gibimedo kilomita 4 i dog Nile for security reasons. Ka dong British acel ma wiye awil nye ocito ka dwaro lyec i Karamoja, en aye dong guloko tamgi gubino kany ni myero kikwany ka eni-ni nongo kilwongo ni Southern Gondokoro wek obin part of Uganda i 1910. Myero wuwiny, pien ka pe wangeyo kany mo aa iye. Pe waromo niang kany ma watye ka wot iye. British no pe mito Acholi pien kare ca Munu acel owaco lok mo ni ki leb munu owaco ni they are a fine race if they could get a leader they could be a very good fighting force. Ni jo ni jo mabeco jo mulot maboco ento latela gi pe gin dong ongiyo ki neno pa Buganda ma dano weng bedo ite kabaka ni. But Acholi obedo an egalitarian society dano onongo tye ite rwodi. Kare eno peya kilwongo kany ni Uganda onongo pud kilwongo ni Southern Gondokoro. Dong ma mono omoko tamgi i 1910 ni myero dong Acholi obin part of Uganda, kare ca onongo jami ma bino tung kany a ki i Egypt. Nying ma wawinyo calo Khedive Ismail. Khedive Ismail pe oa from the Lambeth. Khedive Ismail was expansion of the Ottoman Empire me bino tung kany. En dong mono moko ni Uganda dong ogamo Acholi obed i Uganda i 1937 kong dong wawek Lamogi Rebellion wawek ngo en aye dong gimoko nying ni Acholi ni nongo nyingi pe nongo walwongo ni jo koc jo payira lugangi en aye nying eni dong gimoko i 1937 ni jo-ni dong Acholi. Man dok jo Okero obiwinyo ki wu. District mubedo me acel obedo Acholi district. District mubedo me aryo obedo mene wek dok apenywu. Pe Gulu, Kitgum. Gulu now was the third district. Then Acholi nyinge dong orweny. These are facts ma an bene dok pud aniang ki wi diro-ni. Now, wuwiny eni. I 1920, British oyabo cukul i Uganda. I Buganda, nongo gang kwan ma tye i Buganda i 1920 tye gang kwan 44. Meno i Central. I Western Uganda, British missionaries guketo gang kwan ma romo 29. I Eastern Uganda, i Bukedi, i Teso, British oketo gang kwan, gang kwan 20, 14 to owiny. I Northern Uganda, gang kwan no tye adi? Zero. So mono omoko amoka ni jo-ni myera pe gukwan, myera kiyubgi pi gino moni-ni. Myero kiyubgi pi gino moni ni. Mono oterowa atera, man eni ngo ma gilwongo ni constructivism. Gu constructing actually for a purpose. Purpose ma ki constructing wan me acel en aye lweny. Guyubowa ayuba wek wacito kede World War, World War One, World War Two. Ma kicoyo dano me cito i World War. Omera Okeny, kiyero ngat mabor calo an-ni, ci kicito i Kampala kiwaco ni jo ma mito cito ka lweny i Abicinia obin gipim borwu. Lalaka bino gik agika i bal gwoko. Ma ka nongo in itye bene kono gumi nongo pe icito kwede i lweny. Dong guketo plan me yero Acholi keken me cito i lweny. Acholi before 1910 nongo Acholi pe gitye ki lweny man ma ni gimaro lweny-nyi. Mono constructing wan guterowa naka wadugu dul ma dong giwaco lulweny wun dong wungeyo ngo timme i Obote 1, Obote 2, i Amin wa i 1987 ka kenyo po wabigudo. Now man dong dugowa i lok pa ngom. Mono also constructed ngom, the land laws in Uganda. Mono pe oye wapuro jami calo mwanyi-ni ba. Jami mayot ma yot yot mono pe ye. Guketo jami matek calo pama en ni wan opur. Gin me aryo ma mono pe otimo, ma mono otimo, mono pe oye Acholi obedo i dog Nile. Ka inen Nile a ene eni ka dong ikato Karuma ineno ni welcome to Nwoya district wa i Pakwach pe tye settlement mo keken pa Acholi ma giye obedo i dog pii pien giwaco jo-ni cako yuto recco gingiyo ki kwo manyot. Wamito jo-ni obed hard gubed teko ni ngang. Ilango ka ca inongo dano tye ka bedo i Awelo ki Yoga bayo rec woko pi dok iyelo tutwal inyono boda boda cere adi bayo rec icamo woko free. Alur ka ca ni dano maro yomcwiny winyo omera wek daa omera cere ibar obwo bayo obwo imako reco. Botwa kany settlement pe instead 1950 ma ki creating Queen Elizabeth National Park ki coro acola acora mogo dong wa i Purongo pe guye settlement. Now wek dong agam lapeny ni lok angom ma tye ka cato lulaji ni tye kuman pingo? Munu ma gubino kany guwaco ni Acholi ogango ngom madit okato oko. Ngom pa Acholi no tye wa i atura. Wun wungeyo kany atura tye iye? Wa i Uyom district. Yes, British odwokowa adwoka. Now, ka ineno ngom pa Acholi gubedo ni, tye rom aroma ki size of Belgium. Watye ready bene me bedo i country. Ka nongo politically lare. Ka nino mo hiring an calo consultant aromo bino aloko about that. Now, ka ipoko ngom pa Acholi i wi ngat acel acel kubedi ni ngat acel acel nongo eka 33 kadi gipoko marom. I kin Acholi ma gitye. Weng, Acholi ma kwo weng ki ngom ma tye. Total square miles of land divide by the population. Ngat acel acel nongo eka 33. Ento ka icito Kampala i Buganda ki i Bugisu ma ni ipok ngom, i Bugisu ngat acel acel nongo 1.3 acres. I Kampala jo okene nongo nucu eka. So, it is eni ni tamma ba pe tam pa Favor FM. It is official government position ni Acholi ogango ngom madit tutwal myero kinen yo me jako bute. An pe aloko ata, abedo i parliament mwaka 20. Now, jo ma waco kumeno waco ni ngo? Giwaco ni Uganda is one country, republic. Kite an atye ki ganga Kampala ni, Nyankole bene tye free me bedo ki gange i Pabit. Ngat mo bene tye free bene me kelo dyangine i Pader ni we are a republic. So gin that is the we are a republic. Bedo ka mo keken. Constitution waco ni Uganda shall be a republic. That is one of the first articles. So myero dano obed kany mo keken. Ci dong kong an apeny. Kare ca ma labwor kome lit-ti, ma lee weng cito neno labwor, apwoyo odonyo, nga odonyo, nga odonyo, opuk muo wai mm. Kor tyen lee dong tye kucel keken dong gicito dong pi gidugu duggola mo tye kinge kuca. Kara labwor oporo two deng. Tye mere ka cam. Tye ka cam, pe yele ki ngwec. One way, kor tyen dano tye one way. Calo gudi mogo Kampala wai one way. Ci dong ka Uganda tye republic, pingo wot me ngomme dong tye one way? Dano bino botwa i okinyi ka ca ni ngat mo ocelo kor got oko weng eka cok 10,000. Ento botwa i Kampala nongo odong onyoo i plot mo ma bene bur lyel mogo tye i ngete i nget coron ni cuc mere ka teno wiya ni. So gine dong tye one way. So it is tam pa jo ma mito republic-ki. Ka nino ma lacen olwonga, abiketo te lokke republic. An adegi, I am an Acholi Ugandan. I am an Acholi first before I am a Ugandan. Rubanga omiyo ki kaka man weng ngomgi we. Ankole tye ki ngomgi, Bagisu tye ki ngomgi, Acholi tye ki ngomgi. Ento pingo wotte tye one way? Kibino botwa keken, ento wan ope ka dok kunu. Aya, koni giwaco ni two way, wawek apokapoka. Wan watye ki ngom Kampala. Ok, an atye ki nucu 50 by 100 Kampala. In kany itye ki bunga abic. Eno no, eno ni is equality. Ento pe ker ni tye manok anoka, pien ni cen ni peko weko pe romo wilo acres nyo bunga abic i Kampala. Ento gin gitye ki keru. Ok, i Kampala kicato, kicato, kicato plot alip 300. Kampala plot eni, eni ni, plot matidi ni kicato i million 30. Million 35, million 50. Eni ni is a plan because jo wa lucan. So kiwaco ni kidi jo ni myero kikwany ngomgi. Now peko ni dong tye kwene? Peko ni dong pe tye calo co. Peko ni dong odoko odoko gin mukene. I gudo apar cabit eni nongo pud pud wa a ki apar eni. En pud oweko apar. Eh, ogea tunu ngwec. Cito pa i mol. Gamo eka 20,000, obino i omiya pa cwa, eka 20,000, ocito i agoro, eka 40,000, obino i Madupe, eka 20,000. Dwe aryo keken, eka 100,000. Mono nga mugamo? Ogengo tunu through Operation Wealth Creation Salim Saleh ni myero kiciti, kipim ngom, kimi title, kipur me loyo ngom me nyayo lonyo bot dano. Acoyo, acwalo, tin ogenga tunu, ocwala voice clip kany. Eh, man amoko caden ni imito rwatte kede, amito explaining, an pe aniang. An awaco ni an pe aniang, dok bene pe abiniang. An amito kinyutta grader mene ma kok ni en pe romo pur i poto ka pe kiketo Maxton. Tye grader mo ma nyo tractor mo ma cako koko ni kong oket Maxton oya opura. En anywa, that's a trick. Wan dong lutino cwalo kwano oko, ma kare lonyo dano kwano wangeyo ko. No! Meno eno ni pud kiyibe. Acwarany kany. Acwarany. Lok tye adek. Me acel ni acwarany ocito wa i Kitgum. Acwarany mene muo Kitgum? Wa i Lamwor wa i Amira ni dong en acwarany. Me aryo, karatac me acwarany owinye. Acholi District Local Government en aye omiyo ki Uganda Development Corporation ni kitim ki ngo? Kibin ka fattening dyang, kiwek dyang ocwer wek kodi dyangi onya botwa. Kimiyo bene lease pi mwaka 49. Tere ni ka lease o expiring ngom dok ngo? Bot wegine. The successor in title ma tye agent pa Acholi District Local Government is Pader District Local Government. Now kobedo ni ngomi according to law myero odok bot ngo? Pader District Local Government. Ngo ma jo-ni otimo? Jo-ni ocito ni UDC ocero. Company muto i 1984 ni ocero. Company ma pe tye ka filing wa tax return gutero karatac atera from Ministry of Finance gucako dong miyo land title ki Bunyankole. Kobedi kobedi watye ki Insara Ranchers kono eka 10,000, Banuti Ranchers eka alip adi. Now koni giwaco ni acako apoka poka. Pingo Maruzi Ranch land title ne tye i Apac local government? Ento ka ibino botwa i Acwa Ranch land title ne Ministry of Finance en aye tye ka miyo lease. Atye ka bringing this land issue me nyuto ni this problem, this thing is program. I gudo apar, kikwanyo apar ki i juka, obino wa i trading center, kilometers ma romo 17, mile 17. I 1980, Ssemogerere ocito obito kwir i apar. I 2001, wan aolgi, wacito obito kwir ka can. Polling station apar, ot yat apar i Gulu district. ID apar i Gulu district. Jami weng ma kunu Gulu district. Ento tin ka dong icito ni dong ngo? Adjumani district. Okay, let me be reasonable. Who is a reasonable person? A reasonable person is a person who in the eyes of a reasonable person is reasonable. Wek kong dong an abed reasonable. Ka apar tye i Adjumani, dong tere ni kiryemo Acholi o ki kunu. Omoro, omoro eni langi tye iye. Eni ngom ma tye i Acholi. I Oret, i Odum, i Lamit Ajwiki pa Der. Meno ka icito kunu, langi keken tye iye, ngomgi bene ngom kwarogi. Ngomgi. Nyo myero Acholi wa gua ki pa Der gudok koko lira. So pingo i apar dong iwaco okay, ka apar tye i Adjumani, nongo Acholi ma kunu myero oa. What is good for the geese is good for the gander. Ka itero gwok marac, too me i lum-mi pe obidwogo gang. Nino mo gwok bedo abito to jadu koko gang gang bete to akala akala ba. Do inge to wa wek kodo an abino abed cok ki gang. Wek anen gwok wek ma ko obed toko moro ite yat wek dong to onen ocito wa i nang kidi yo. Wek dong to onen ni gitye ka bedo agonya ocito nango kidi omego kwanyo aleko to goyo nge gwok gwok ni to wa ni pa wacce. Kabedo pe bedo. Kabedo pe bedo myero gwok obed ite yat. So now why is it that our people in Apar, Acholi ma tye i Apar ma kinywalogi kenya are being treated differently ento Acholi ma langi ma tye ka bedo kany pe watye ka treating them differently. Meno eno ni gamo lapenyi ni this thing is programmed. I Apar problem jone gumako ngom madit myero kinen yo me dwokone i Acwarany problem i fifth division Akemo koc kimiyogi dano nino 90 ni myero gua ki kunu. Dano dong tye ka koko ni eni ka i kare pa Odonga nongo pe timme, nongo pe timme gire, nongo pe timme. Ento kiwacowu Noa owaco ki dano ni kot tye ka bino, wudony i yeya, kot tye ka bino ya. Dano oneno Noa tye ka yubo yeya, dano bino mato taya wa wod angat onge cate poro. And by the way, for your information, mono otimo research in National Geographic Channel, kinyuto ni pii pa Noa ni obedo tye ada. Ki constructing ki Noa kakare. There is a video you can check online. So Noa, Lubanga otito wa ire lek ni pii obibino. Kanya gine, kany ma Noa obedo iye ni obedo i Aroba, i lobo Arabo. So gin mo okwilo. So Noa ocako yubo yeya, ocako timo ngo? Dano nyero anyera ni latin tye po, yeya tye ka dongo adonga. Ma dong Noa wa odong nino abiro. Lee dong cako dong akuri ka aryo, amam aryo, gweno aryo, dyel aryo, dano aryo, ngo adi aryo. Man dok koni agudo loko kene. Wun en jo mogo ma waco ni oo ko laco obed ki laco ni. No Noa lee bene obedo awot kumeno. Kibedo awot pair, male and female. Nino ma dong gin otime, wungeyo ngo mutimme? Wun eni eni mutuco jiri-ni. But wi lobo mukene from another planet, kara Noa onongo gin mo otito i lek, omuko ka muka ni mwony ma roma ma mito rom aroma ma dolo i Uganda ki dek, obino poto woko i pii, o displace i pii o. Ma dong pii bino dong dano ringo dong, dong giwaco Noa ke cung. Noa dong ocito fiu. So lwak mo Bader bene tye kumeno, kiwacciwu ni jo-ni tye ki plan. Wun pe wuye. So that is another plan. Ibino kwene no is another plan. Kitye onyo dyangi pa Balalo is another plan. Pingo aco arany lok ikate kunyoni? Ipe ento i kare ni ni gulingo. Jo okene bene waco ni wan obedo i parliament pe wacobo peko me aco arany. Pingo wan olingo i wi peko ni? The problem is as old as wan jo ma. Ma nyayo peko me yenyo lok i komwa. It's because ma wan watye i parliament kom lucung odwar kikome ni jo-nu pe gikelo lok mingene ni. Gubedo dong gunongo dano ma meggi, dano ma dong ma dong calo nyoka mangic dong gitimo jami ka cwinygi. Dwan latela mo ma dok atye winyone tye pien radio me Spain kuca ni Favor bene awinyo kunu pe dok dwan lutela mogo pe winye radio ginene kono frequency me FM pe tye maber. Dwan dano wi wi Gilbert ngo dwan jo kene pe nyo gwok ka wun wuwinyo ki kany otitta pien I have to be very objective. Now kit ma lok me ngom-mi tye program dong abikuro lapenyi koni ni watim iye ngo. Atye ka waco ni it is programmed. Kitye ka corone acora ki kanya moni jwi rit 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 apa balalo cwarac kitye corone acora eh fifth division kitye corone acora paimol rit omiya pa cwa rit lapono rit. Tell me what we should do. Ask me. Itamo ni omyero gitim gin ango? Ma ryeni macalo waco ni Acholi wek gin na kumono ogiko. Ci ineno na, ingeyo, wa ajwaka bene myero ajwakane. An agamo Rwot ba, pe atye ka lok ni pien atye gin. So lutela-ni bene gudeyo, onongo myero gin dong gubed awinyo radio ni. Eni ni ngo ma atye waco ni because they are exhausted. Myero dok kong wan mo wabino ki fresh blood-di waminigi tam. Solution tye adek. Solution me acel tye political. Wibye. No, myero wa mobilizing dano wa me niang ni gin ma tye ka timme ni rac dok myero pe kiye dano weng. Political. Wun wutino, an gwok aloyo wun ma kany eni ni weng ki mwaka ma romo 20. Wun peya wuneno gamente ka lokke ya? Gamente. An aneno aryo. Acel atingo atudu ki secretary waringo wa i opidi. Atudu bene odugo pek ira anera dong otinga wa ki atudu weng pien atye koko akoka dong. Mo me cito i nge koc. Me cito i opidi ka ca. Ganga muzee larok. Looting. Looting. Ki looting jami gudo ai. Pe wa i looting ni te ne. Dano ma bino ka kwo dong ni gamene ma kituro dong. Gamene weng ma a a ki looting weng. Kwo. Dog jineri. Ngato yer wai ni mego mo ocito tiyo dog jineri okere dog jineri ma aryo ni weng looting. Mogo ocito ot yat. Gineni ma dano ngok kede ma tye calo muranga ni ma iketo i ngut dano wek ingok angoka mego mo okwanyo ocito olwoko gang dong odi ki mo ya dong bedo iye dong. So dyangi dyangi i farm pa i farm pa dano i farm pa lulegi i farm pa alii mari dano cito neko dyangi abic pien imito acwiny abic neko dyangi kwanyo acwinye keken. So pe atye waco ni gin na kumeno myero otimme, but atye waco ni ka pe ki resolving the problem peacefully politically, obiyelo dano i anyim. But ki nenona macalo donga, lawor abedo i Atiak, abedo i Pacido, ki i nge abino i Pupwonya. Gin ma myero watimu, ma an dong atye iye pi dwe acel mukene, ene ni myero wakati ka gazetting ngom pa kaka. Gazet gonye ni ngo? Calo in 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 eni kakani tye mene? An tye lakoc. Lakoc? Koc tye kaka we? Eh, an lamogi dee. Jo man tye ki kakagi. Now, myero wawoto through kaki wek kare wakati ki waraga ma nongo lawyer ocoyo maber ma waco ni ngom eni-ni i parish eni-ni i parish eni-ni en aye ngom pa kaka lamogi dee. Lumemba me kaka en aye en, executive committee en aye en. Pe tye cato ngom mo bot me rok mo, meno rule number one. Ngom kipango apanga, ka kipango apanga pe gukat mwaka adi? Abic nyo apar. Meno kiketo i kaka, in latin me duggola mo pe iromo kato against lok pa ngo? Pa kaka. Now, ka dong kitimo gazette eni ma wan lawyers wacoyo, an abicoyo template pi Acholi weng. Abipenyo permission pien koni bene lawyer luwa dok daa ni ate balo biacara itgi. Abicoyo template in dong ipongo aponga Paris nying kaka. Mano dong tio maber. Ka dong kikati ki enoni ni cato ngom mo pe, kicito dong ngo ka registering Kampala kany ma kilwongo ni Uganda Registration of Services Bureau, Amam House. Kare ca nongo Amam House ot gine ya, ot Okello Alobo. Ento gubedo dong ot dako pa general mo. Inen kite gulobo lokke kwede. Ka dong giregister ni kenyo 5,000 bank charges 2,000. Ka dong gityeko kenyo, kicito i Entebbe i Uganda Printing and Publishing Corporation i Entebbe kaca i nget State House. Kitimo ngo ma gilwongo ni gazet? Gazet alip 300, man cene pa gamente ma iculo i bank. Gazet tere ni ngo? Gazet tere ni ka in kiyeri president ce pe kiketo i gazet nongo in pe president. Ka kiyeri MP pe kiketo i gazet nongo in pe president. Ka kiwaco ni Favor FM pe tye me acata kiketo i gazet ce in ibino iwilo ce pe ineno ngo ma tye i gazet-ti, meno kwaki. Cen ito. Cen ito. So wabiketone i gazet ni ngom pa kaka pa bit dong me acata pe. Aya, meno dong eni i leb me loyo giwaco ni caveat vendita. The buyer be aware. Now lok ma dong dong ni mogo ma kicato ni kono watimo ni ni type ngom naka na awaco ni tye leasehold, freehold, mailo, customary. Meno type ngom ma tye i cik me Uganda. Now, amito agam ni ma kicato ni ko under customary land. Customary land obedo ngo? Wek eno kitito i constitution kitito atita. Ento ka ibino ngo customary land ni mono lee ne nyinge ngo? Kite tye ni ni ibino ineno i Land Act. Land Act o defining customary land kuman wek awac ki leb mono. It is land that is held according to the customs of the people living in that area. Gonye i leb Acholi ni ngo? Ni ngom customary land nyo ngom tekwaro ma cik me Uganda pen cik ye ni obedo ngom ma cik ma doro en aye tye cik me tekwaro pa jo ma bedo i ngom eno ni. Ai, lapeny ma ngat aryek penyo ko ni cik me tekwaro pa Acholi tye kwene? Cik me tekwaro pa Acholi pe kicoyo i leb me kwan kiwaco ni it is parole or oral. Now, an amito apenywu wun jo ma koni gwok wuwinyo radio ni, cik me Acholi, cik me tekwaro pa Acholi ye ni kicat ngom ki laroki? No. Cik pe ye. Acholi ka in ibino ka bedo i kit me tekwaro, kiwaco ni okeny, in ibino ibedo i cere ka ca. Eni omera, kijolo Acholi mo keken, Acholi pa dee bedo pa tyak, Acholi atyak cito bedo nwoya, Acholi nwoya cito bedo agoro. Kijolo ajola ni omera mak cere eni. I kit me tekwaro pa Acholi, cato ngom nongo peke bot lurok. So, it is my legal opinion ni ngom eni ni ma ocato bot Nyankole ni myero onge ni guwilo yamo pien in i cik me tekwaro section 1 of the Land Act waco ni customary land is land held according to the customs of the people. The custom pa Acholi waco ni ngom pe kicato. Ngom, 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 in iwaco kaka ni ngo? In latin koc. Ngommi mo peke koc. Ngom doggola doggola tye atiya kede ngom tye pa kaka. Kaka bene pe tye ki twero me cato ngom. Ngom pa Acholi tye pa jo muto, kit a Rwot Acana waco, jo pa jo makwo ki jo ma peya ginywalo. So in ma imito cato ngom i doggola moni ni ni eni ni ngom ma kanya an apur wek acati cente okonya, nongo ipenyo ngat ma peya ginywalo. Ipenyo ngat ma peya ginywalo. So i kit me tekwaro pa Acholi, we are trustees. We are trustees. We are holding land in trust of jo ma peya ginywalo. So cat eno ni weng nuyu. Cat eni ma nigo ya kore ocelo cere ene ki gum maber ngom pe tinge calo kapet nyo calo latin luk wai. We wat pa latin agwoki wek agwok diki ma abed dano wek ko ngom pe tinge. So guwilo nuyu. Cene bito nono. You wait. En oweko wai politics obicobo. Guwilo nuyu. Lawor ngat moni obedo apenya i atyak ni odonga man dong gin me gazeti obikonyo ngom ma dong wacato ko ni. Awayi omera, wek tin obed nino me agikki me penyo lapeny eno-ni. Lapeny ma myero ipeny ni ngo ma latin moni ocato labongo twero pa kaka-ni? Lok atini ni, bot wai pa dee ka ca dong wacako rayo cene alanya, walwongo alanya Gilbert, wadwoko milion 72 bot Nyankole. Wa a. So gazet eni-ni ki ineno na bicobo lok. Koni ngatte mo obipenyo ni pingo pe wanong certificate of customary ownership? An ma abedo i palament akwero lok me certificate of customary ownership pien ngo ma dong ngo ma karatac aye dok pe weko bedo ngo ma ya. Pien angeyo ni ka kicako miyo certificate of customary ownership ma koni bedo calo land title ce ngat mo ocito cwale woko i bank ngom pa kaka ngo woto woko. So koni gwok lawyers awota giromo bino ka waco ni gineno mapat. An aneno ni lok me gazette eni ni ka walworo i Acholi woko weng nongo wakonyo. Pien wan ludito, wun ludito ma wutye winyo radio ni, wun gwok wubibedo matek. Ento lutinowa eni ni, jo me Arsenal, Man U, Liverpool, kono wawilo ngat eko ni. Diki maca giweko ngom cito woko. Ento ka waketo i gazet ni mwaka 200, gin kerogi mo me cito kwe? Kunu pe. Cito Entebbe ka lokone pe. So meno eni en aneno calo ngo ma romo bedo on the side of solution. Otherwise pressure tiko bedo jwi. Minister Tarsis Kabwejwere, Professor Tarsis Kabwejwere owacca ni an awaco ni wumito mayo ngom i Acwarany mingo? Pu abiye. Owacca ni ki i neno ne imito ni Acwarany, Acholi aye weng obed rany. Acholi ngom ma Ni Acholi weng myero obed rany, pe Acwar keken. Aneno nyeri ni wacung i balcony moni, gine ti bridge moni malo i third floor me parliament. Aneno nyeri, aneno piny awaci ah wek acit kono acoro nyeri piny kany dok nono. Acholi weng obed rany. Dano me iye dong obed lutic. So wun rwodi eni ni mi lapono, agoro, Kono nga ma gibino gipimo ngomwu-ni? Mot, an atye abino kany cabit abino. Ka ngat a mito nyayo lonyo i cing Acholi, wajoli, wapwoyo gamente. Kadi wa an kobedo, miya tractor acit ayaw mere potona cut. Ento dok imito ipim ngo mako pingo? Why? Plan ni tye ni ngo? Ni kipimo ko, ka ineno doco mena joni kipimo, kiket barak mwony i ngete, ngete, ngete. Ka dong ipimo, karatac dong tye, barak ngete, mwony dong ngete, ngete. Koni dong ni, we nani? Ma nongo in itye ka cito mere ka yokke ayoka-ni. Gine ka dong odoko ni we nani, ka dong wan apu angeyo Swahili, koni wagamo ni we ule. Ci nongo onyari peko. Poto eni mi poto pul eni ni we nani dok bedo iye. Kony dong pe do. We nani ocwal bot Karamojong ka ca. Adwogo cen nge yun macek me cato wil dakika 7 okato atir i kom cawa Dugu bene calo lok kom ngom ma koko tye matek. Wabidugu pud jami mapol tye Marriages. But parties and many others. We do live streaming on our YouTube channel, live screening on TV. Bedo bene ki coron, yugi, angaro, nyo bongo, ki dyekal kong bene kiyweyo bedo maleng. Kong pe gineno ngom ki botwa, wan dong wa tye ka bwero loko kwowa waweko koko koko, mero, ki wac kom weko wadongo pacowa. Ngec man lakel aye Capable, we believe you. Mono dul me Capable lano Uganda gitye ka neno atir kono ni pol kare giyilo kero pa mege kacel kono ki dano ma tye i kin piny me ryemo can ki cingi. I studio pud kit ma weci kelo winyo ineno dano mapol tye i line cim ma wabibedo bedo ki gum me mino cim wek wato wanen dong ki lok maromo gin aryo ka wabidwogo cen me neno oto kit me mini kare in miti woko kenyo igo cim imi lapenyi ki dong tammi ki lok mo ma gwok cok kene tye kede bota the Honorable Dr. Samuel Odongo Oto tye kede i studio lamemo me parliament macon pi Aruu obedo i parliament pi terms ma romo angwen Mwaka pyeraryo. Honourable Acholi ma naka pe onongo miyo kwir ki gamente pa NRM ento i wange kwir ma otum eni ki bolo kwir mapol ki NRM ento report pa UBOS waco ni Acholi dong lucan loyo ki i lobo Uganda. Ngo kikome ni pe ngo dok canne wacako bedo iye meno dong wunu peke i parliament. I think it is true government statistics nyuto ni 68 can ma tye i Acholi kany tye at 68%. Tere ni ngo? Tere ni ki i kom dano apar, dano abicel tye ki tic. Tik, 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 dano abicel tye lucan, adek ton aryo aye dano ma nongo gwok yamo okutogi. These are very disparaging statistics. Bene gubedo ni mapat eni statistics pa UBOS yenyo mere ni dano adi ma pe romo tino dola acel nino acel, $1 a day. Ka dong ngat ma dong pe romo dong nongo 4000 nino acel, en aye kikwanogi i group eni. Ento ka ineno indicators mukene, watye ki ngo mo gilwongo i leb me economics ni disguised employment. Ngat mo nongo tye ki degree tye ka tic i mobile money. Eno ni weng statistics eno ni peya wa analyzing. So can tye kany matek loyo regions mukene. Now ipenya ni pingo? Pingo? Me acel tye structural. Structural in that programs ma kikelo i Acholi kany lweny ori. An naka ne atittiwu ni muno oterowa atera. Muno oterowa atera, gang kwan obedo pe kany, Acholi odonyo woko i mwony, i obote wan o, i turo bote Acholi, i Amin Acholi, i UNLA Acholi, warii lweny. Lweny en dong bino bot Holy Spirit Movement pa Alice Lakwena ki Joseph Kony, lweny orii kany mwaka 23. Dano kikwanyo ki ganggi, kikelo dano i kam. Bulu mudongo adonga i kam ma pe gingeyo kit me ryemo can ma gungiyo ki miya miya pa NGOs kit me tic orwenyo ko. Jo mogo ma nongo myero obed i caro ma myero pe guo wa i town, pe guo wa pa bor, pe guo wa lagile ma myero gubed i caro kit ma yange guo ko i town. Dong i town dong ineno mac myel bedo tic tic dong pe giromo dok i caro. Pur mo ma tye ka timme i caro peke. Caro mukene ma tye so meno kong lweny eno destroying dyangi pa dano ma kicoko ki kany kicoko dyangi ma kituro gamente 87 kicoko dyangi an wora lyela James oto ma wun ludito lwongo ni oto pud nongo tye ki dyangi piru bungwen kicito kwede weng ka nongo tim gwoko nya ci lonyowa kikwanyo ko kiketowa i kam. Meno kong en gin adog crossing can eno ni. Acholi wek awac ki leb mono was turned upside down inside out. Kiloko wiye tye ki piny mano dok romo bedo beber yaka dok kirwenyo ko iye aye tye woko. Society ma dong yang Acholi muyweki dong pe dong Acholi kikome. Gin me aryo gamente okati ki program pi roco tung kumalo me Uganda ma meno wacwalo pwoc the idea. Winy dologi, Beti bigombegi, Zakaria olumgi, Abednego Absalom ongomgi, ikwano nying Charles Alaigi ki roc tung kumalo me Uganda. Program ocakke. Cakke ki ngo? NURP, Northern Uganda Reconstruction Program, gubedo i Gulu town kaca, kanya dong tin tye electoral immigration, ocula guti iye bigombegi, kikelo bati ni kimigi dano. Kit alyel ocora waco, bati kicamo, kicamo ni nup, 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 dok ogik calo NURP wan bene. I nge program mukene, kono NUSAF, Northern Uganda Social Action Fund, NUSAF 1, NUSAF 2. Cene pa Lucaf kicabo acaba. Kare mo atye i palament, PRDP 1, PRDP 2, PRDP 3 weng cene ni kionyo kany pe loko dano kany. Piny rac. Ci wai what is the problem? En kare ma wakati ki program me PRDP ni ma dong muno oye miyo cente madit pi Northern Uganda. Wacito i capital cities madwong okumuri gangi wawoto cente madit. Ngo mutimme? Kicako lara ni ni Northern Uganda tye wa i Mbale, Sironko ki weng kimero i Northern Uganda, Palisa, Budaka, Kibuku. Wadaa i parliament wai kanya kony obedo iye ere i Northern Uganda. Jo-ni pe giye ni Holy Spirit lakwena bene ya okato kany. Kiket gi project. Kinyayo PRDP ocito wa i district kono miya acel ki adi. Cwinya ocwer i parliament awai dong kony aye awai kony dong kara. Kara ka gero ngwenne meno ka yubo wibye dano ma cam onok. I caa me coko ngwen lumak ngwen odoko dwong awai oi nongo myero akony ko obin ko dong okak kong dong ino sub area weng ocit wa odak ko ogweng yi dano kunu be. Pien jami ma nongo kikelo piwa. Dano dong myero gicam kedwa ki nyingwa dong kit ka ki nying won woti. So PRDP cene ma mono oketo i aduku pa Acholi kinyayo Acholi oko ocito wa i Palisa. Inongo mutoka PRDP tye ito wi got Sirongo ka ca gicito ka neno Sipi Falls. Which recovery? Cene mogo mudong kany kicamo oko weng. Gin mo munen pe. Ngat acel keken tye i buc ma angeyo. Kazinda. Kikelo wa project component moni gilwongo ni animal branding ni myero kinong battery mo lee omwonyo lee weng me Northern Uganda omwonyo wek kare ka dong ikwalo dyang kineno ki i computer ni dyang eni kikwalo ki pa imol kicit kimako en tye angolo bridge acwaye weng tyene weng kicamo ki Kampala. Ka inen report nyuto ni mine land mine ma ki sweeping ki gulu kany ki sweeping land mine over 10 million ma kikelo land mine sweepers ma camo moo wang caa acel acel moo lita 300 weng kicamo ngat acel keken tye i buc. Kare ma telo dore against Amama Mbabazi ni pe wamito Amama dano oyeta kany en nino eno ma ayubo dore en nino ma dong ot myela bene ocako yenge kede dong pe wabed i konyeri an adora kakar because Amama Mbabazi obedo prime minister me Uganda pe omedo nyono wa Northern Uganda cene ne kicamo ki nyinge Gitye ki odi madongo Kampala. Angeyo wa kaca odi gitye iye. Cene me me konyo Acholi. En jo eno ma gwaya odong adong dore ko mama ni dong kowa ai ma mama do dok e movement lawo maja ni kono mudok ko dong ni de doko ka ti yueri wun jo eno ko do yenya kwana kica do. Dong wi wilo utera marac. Ye dore me cera karowa pe go. Nye do doko kunu do. Odoko dong do. Nyang odoko ganga min nyang. An dong iweka o eno. Myero a recovering on my own. Bedo calo bur ma cang kene. Myero de yenyo iryemo lwanga keken. So kicamo cene weng. So even report ma parliament of Uganda me odok apwoyo Aggrey Awori Lyelle Aggrey Awori ki Norbert Mao gukati ki select committee lweny pingo pi tum. Kikelo muduku ma neno wa piny diwor wek ginen kony gimak konyo. Ee, lweny tum. Ripot ma komiti me parliament oreleasing onyuto ni mwony ma tye goc ma gicamo mucara dwe ki dwe, ma giruko wa uniform, ma gibayo wa ricac tye gin 12,000. Lweny kare odoko business o. Coka yang ki university wawaco oh, when you are a disaster manager, what will you manage when there are no disasters? Kare jo kene kare ka ki training in lweny, myero inen yo me creating lweny. It is a business. So meno eno ni the history. Now, what is the problem? The problem ene ni wan Acholi wari myero no gikonywa ka incubating, ka pwonyowa kit me timo business. Pe wangeyo timo business. Kobedo ni business me i di city dong dano tek kwanyo ne. The first mistake ma watye ka timo ne wek awaco example adek pien kadi ka gamente okel cene mene kany cene obigudo mere ngom aguda kuman ni pap ci dok oko Kampala. En oweko program no sa NAP ngo PRDP weko failing because cene bino gudo ngom aguda kany dok oko kwene dok oko Kampala. Why? Dwe adek adek dwe adek adek every 3 months. En naka neno apwoyo, amito apwoyo kong me kwano advert moni me radio me school moni ko Favor Secondary. Pwoc. Every 3 months, Acholi cwalo billion 15 Kampala ni gicwalo lutino ki ka kwan Kampala. Every 3 months. 15 billion. Meno pud school fees. Pati nino me lim. Eh, latin akwano Kampala. Latin tye ka kwano i corridor, pe inongo school mo kunu calo Laibi, pe inongo calo Sir Samuel Beka, pe inongo school mo calo Ocee, gitye ka kwano i corridor. So cene ao ki kany 15 billion every month me cwalo lutino akwan. Pingo? Pien muno oweko we don't believe in ourselves. Watye inferior. Inferior leba cori ki. Waneno calo wan jo mo adong cen. So ka iwaco ni latinni kwano Kampala, en dong iwori i cuk. Ah, latin akwano Kampala. Ceng abicel dong abicito ka limone dong. So cene ao ki economy. Wawek eno education eno ni. Me aryo, cam. Justice Galdino oyabo cuma me rego moko ka eri i Gulu. Oscar Otema oyabo wa wilo moko maleng ki nwoya, oyabo wa moko kany. Acholi camo. An moko ma acamo kilwongo ni cupa. Gini bene pe kilwongo ni cupa ya. It is called super. An acamo cupa. Meka wa i Kampala. Inferiority complex. En moni ma naka na wa i 1920 ni by 1920 school mo onongo peke kanyi. Jo cani gukwano oko con. So mono oweko we feel inferior. Acholi ka jami pa lurok yomo iye acholi gilango ma konye pe wa i ot lega. Iwinyo ni Reverend wa moni tye ka bino ki Kampala, tye ka bino ki Bunyoro, bibino ka lega kany ni Reverend. Lanja pa deya nongo dano tye ka jwero teng ot dal. Lwoko bongo matar cupuria ni Reverend tye ka bino. Tye ka bino en ki i dyere kuca do. Myero ibin calo en pia wa bino. Ane myero tuco ki mutoka. Awaca in aye lanca kibedo ki arrest warrant kibedo aye nyim ki koni dano. Ni a kede weko pud atye ka tic kae. You see? So wamaro jami ma woko. So cene ma kany weng cito oko. Ikorom okwera yubo twon printing Ikorom printers. Atamo wun wungeyo buk lyel pole weng Ikorom Ikorom. Okelo wa printing machine wa Kitgum ni dong girudo aruda pe dong oyel dano gicito Kampala. Factory ngama angama onyenye ku yo aye moro dano iye ni good evening ki good morning. Pingo? Acholi myero icit irudi Kampala wek inong allowance, night allowance. Ka pwonyo leb lulaka mogo ma pe tiyo, coko leke, o nake bubu. So watye ki inferiority mo watamo ni gin akwar en aye gin maber. Gin maber. Laja abedo awaco ki jo ma i wi nyom, Rubanga ba, Rubanga ma tye ka cweyo dano ba, Rubanga obedo ki pen macol ya. Ocako cweno dano macol, owero macol lilik lik lik lik, ma dong Rubanga ocako ol pen dong ocako gin yaka dong gicako kati ki jo makwar. Muno dong giwero ye wigi keken, Rubanga dong pe owerogi. So black is beauty. Ma dong en kede an neni, en dong an akom dano kikome. Laca abedo awaco ki gana myero wacit i kacokke, an odong ato okum Reagan ki Kasiano waddi wabed kacel. Ka wan obedo an odong ato okum Reagan ki Kasiano waddi, dok giwaco ni I'm the brown tall man. Dok ni in kikwaro. Eh. So meno atye ka waco man kakar, atye ka lok calo philosopher. Cak maro gin ma megi. An aromo wa wacamo del kong aka acama. To love for my color. So wan actually wamaro jami ma a ki i tim. Gang kwan, tim. Moko, tim. Sport betting, ah wek acwal cenna bot muinni. Hotel, lodges, Eritrean, Ethiopian, lonyo bedo kanyi ni. Kadi ka ekel 1 billion nino anino, cene obibedo mere kany cabit acel keken ci dok oko kwede Kampala. Can a, nyanya, tungulu, cabbage, awa ki Mbale. Nongo gitye ka cane i cer lere kaca, cabbage. Acholi pe romo puro cabbage ki nyanya. So ma peya wakok ni aa i kom Museveni, jami eni angwen ma awaco ni eni ni waromo timo correction ne kwene. Waromo timo correction ne kwene. Wadyangi wa kubedi ni i pa bit, i atyak, i pa iwula, i pa jule. Nyangkore itye kwayo dyangi wa. Nongo bulu obedo i center, gitye ka tuko drap. Nongo tye tuko drap, kiculo nyangkore kono alip abic dyang acel ni cak weng mege. I acwa arany kwe dong pe lare ki bulu dong, bulu dong tye ka wango makar bot nyangkore aye. I Acholi bur ka care, nyangkore dong opwonyo lepo. Kiwoti ni ka icito i ceta, iwil kong gin, gin, wil ringo kilo acel ikel, nongo in iweko en ki nyangkore. Nongo iweko en ki dakoni. There is a problem. Kobedi watye ki problem jo dong ocako dong, dong, dong ocako tic i kom megiwa dong ki gang. Pien gitye ki wegi lim, gitye ki cene cak weng. Moni ni i Acholi bur lok tye i police post. Police lubo kor cente. Nyangkore dong ogamo dako anyeri wa ki ngom weng. So watye ka committing collective suicide. So wan be wan luwac kom dano dek tic giketo mato kongo anyim. Wun wumato kongo tutwal. An pe amato kongo ba. Mato kongo. Laca gire Bell Breweries obino kany. Gumiyo mic, tin dong wek awaci, gumiyo mic ki Buganda Pub, gumiyo fridge, cim cim ki cawa, ni en aye oloyo cato kongo i Uganda. The best. Twon Uganda ni jal. Wan aye oloyo i lakwe gin meno ni. Eni gin ma myero iwaci in itye ka loyo iye. The best. Kimiyo fridge. Oh. Acholi. So can gire tye marac eni ni leb me logo giwaco ni contributory negligence. So guweko we feel inferior. Ma an dong abicako yenyo yo ka dok gin mo tye ma aromo cako were wek dok anen col makato en obed calo kome. En dong en aye ma amito cito iye dong. Pien ka pud acako nyuto ki dano ni bedo macol ber, Acholi pud tamo ni ngat makwar en ber. Ka guneno mon Munyarwanda mon loloki komgi myel amyela. Komgi myel amyela ni ee gin akwar o. So ka pud alwenyo on the philosophy of inferiority kadi mwaka alip can pe obiaye kany. Ki bene promoting business pa luwotwa. In iyabo dukan kany, icato kibiriti iye, ngat moni woto mail abic wa i kabedo pong ka wilo kibiriti, winyo kibiriti bot okeny pa awilo. Nongo lokke tye alony alonya. Attitude. Attitude. Myel. Lawor abuto gang kaca, pa anino. Music bedo tu tu tu. Kabedo abic. Eno nongo lutino mo ate nywale watye yubo gini ni. Lutino eno dongo lutino ma nini ot myel wa meya okwo meya. The environmental law kono en atye ki kara madwong nongo kong an adoro wi kot for failing to control noise pollution pien cik waco ni ot myel ni myero obed calo mega ma yange ma sound weng bedo calo eni ni ma nongo tye sound proof wek jo amito myel omyel jo amito nino onin man onongo kitweyo pel eni wa i kor yat ni wek olwong dano ki cen. Lutino dong buto mwaka ki mwaka kany ma nongo music tye ka mor. Latin eno ma tye ka buto ma music tye ka mor-ni obibedo dano ma nining i anyim? So watye ka timo jami maraco kekenwa, wa blaming jo okene. So 80% of the blame cito bot gamente, 20% of the blame dugo botwa. En ma dong tin wawinyo i radio ni myero wayubbe wunu wek wacak dugo dano kikome wek kara can eni-ni oa ki botwa. Politics bene tye iye. Dyang. Itemo gwoko dyang. Ka en Easter dong, Easter tye awene? Easter, nino ma Yecu bicer kwede. Tye awene? Tye i cabit aye gire. Cabit aryo. Dong winyo radio ba, kibiwaco ni there is foot and mouth disease. Ni kobedo ni two dyang opoto ko. Kibimiyo ma order ni dyang mo mua ki Gulu pe ngo ngo kimiyo district. Gitimo akaka en a releasing wa YouTube. Easter owuro karaba. Minister me Agriculture and Animal Industry since 1987 tiko bedo munyankole. Ka dong Easter oromo, Uhuru o, Karama o, gicwalo announcement o ni two dyang tye, ringo pe gua ki kany. Yaka dong ringo bino ki botgi. Dano mwode matek i dog Easter, matek i dog Uhuru, matek i dog Karama, ci i ngeye dong giwaco two-ni dong pe. Weng politics. It is on my YouTube video. This is scientific fact. Road block i Karuma kenyo ma kigwoko ki muduku me kuro dyang ma kany. Dyang i kato ki nying. Ka umi ni calo umu donga ni dyangi pe obikato. Dyang mukato aryo, angeyo aryo, dyangi aryo pa General Moses Ali 1000 ki pa General Tema okato. Business me dyang jo-ni ogwoko ko itgi. Business me cak bene jo-ni ogwoko ko itgi. So politics bene tye marac. Matoke bene, cabbage bene, so kirumo wa aruma. Kirumo wa from all direction. So myero wacak bedo ryek. We have to think wise. We have to think bright. Kenen kubedi ki lok ma tye loki. Radio mogo gudo pigi ye ni an acito ni nyan ki lok. Amyero apwo I want to thank the management. Pien atye ka miyo free information. Ento kadi kero pigi ye, eh, nyeri ko loko balo nying gamente. Ci dong lok acan ma atye ka lokone me waco ni Acholi ka pud wacako marre kekenwa ni eni dong nga myero oloki? Wun bene dong wucak yenyo redio mene ma myero wuwinyo because wubalo mere cawu nono lok ma kimiyo gitero atera. An amito ni ngat mo obin on the other side olok kany wabed i debate and they are my views not the views of Favor FM. Pi kony dok odeng wangwu i kom okenygi ni jal kwe bin lok mubedo alokane. An aye aloko. It's my opinion. I have a right Freedom of speech, the constitution waco ni there is freedom of speech. Wek dok amed philosophy ne. Atye free bene to be wrong. Pe kiwaco ni you have a right of speech to be right. No. I am free to be right or to be wrong. Pien nongo lubo kit ma wiya tye kwede. In romo waco ni pii eni ni tye tye blue. An atye waco tye yellow. Eno is my right. An atye neno tye yellow. In imito awaci tye blue. In dong wangi tye tye war. So what is the point I'm driving home? Can eni ni ori kany. But ka watiyo kacel politically, wayubo kitwa, wapwonyo business. Pi ngat moni bino i dukan waco ni pii-ni ciling adi? 1000. Idwoko wele wek obed 490. Ke idwok manok. Ah, dukan-ni pe ayabo iri. Dukan-ni pe ayabo iri. Weci gumano. Eh. Ci dong i blaming ni can pe tye ka kany Museveni dekwa mada. In in iyeto ngat mo ni a dukan pe ayabo iri. In anywar marac. Icito bot aloka pii-ni ciling adi? Gupwonye apwonya ba gitye ki cukul ma kipwonyo eni gipwonyo ki leb luloka ni gin kipwonyo ka icito i dukan oloka inongo kiketo kiketo manila paper piny gin ma myero iwac ki customer good morning sir you are welcome meno meno ngato pe dong kwano madi how is the family meno bene how can I help you meno lapeny namba adek ai wel jami giwaco 15 ci dong gidwoko dugi 1000 wek in i feeling ni gidwoko wan Acholi dok wawaco ni tang wawaco ni tang calo wel supermarket so kelo telle. Ah, kiwaco ni ka dano owilo jami, kiwaco ni ah cwit moni en cwal ki lutino. Cwit eri! Kitingo jami ni kicwalo wa i mutoka, kiloro wa doggola nyo kilwoko i boda boda. Please come again. Customer en aye ngat ma obidugu. Ento boda wa ah gini do awilo do anong gine, anong war mo do gine kavera mo aketo ah kavera cito iwil woko kaca. Oi, gi war 70,000 miyi kavera ah gine wele tek, wan pud calo kavera. So, kitwa bene tye. Kitwa tye ma eni-ni myero wayubu. So ka watyeko me politics, watyeko me behaviorable change, watyeko me technical problem calo eri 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 me mato kongo matek, calo eri me weko business me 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 dyang obed ki jone keken-ni, ci lonyo romo bino kany. So we need a lot of campaign. Actually we need 100 of this kind of radio programs wek kare waloko wunu ngo kit dano. Ca wa ocito ka tumo wek wawiny cim ki bot in lawiny radio. Line cim ma mego weng tye twolo, MTN tye twolo, Airtel tye twolo. MTN tye jero 7 8 3 8 3 3 2 3 7 not 7 5 3 jero 5 9 8 5 5. Abidugu cen bene lapeny pud tye i wi meja myero wadug kong wapeny honorable Odongo to pingo lutela wa kunyo nongo gulingo weng tam ango mo kibineno mwaka 2025. Hello 5 FM. Apoyo ni nyigi kama tye. Kilama kia naka keme dweni kong ladit kilama. Apwoyo matek adada, apwoyo kubbe keda, apwoyo biconi, apwoyo nywakone keda. Hello? Hello, Favor? Yes, nyigi kama tye ludit. Apwoyo rito bene. Benson itye agonya me nywakone kedwa. Pwoyo Benson, hello. Hello, ni Lucy ki Bobi. Bobi oridi ni. Bobi tye maber. Pwoyo Lucy, kinyuto i nget odini ba? Amida pwoyo Honorable tutwal. Pi loko loko wa angeyo history mogo mapol loko wa Acholi. Ento next time odwogi wa ngo bene yako wan gwang lutino matino. Apwoyo matek. Pwoyo. Hello? Apwoyo matek ba. Apwoyo ladit anyigi ka ma itye goyo iye cim. Ya, an atye ka goyo cim ki Kampala i Muyenga. Itye i Muyenga, yes. Itye ka watching live? Nyinga kilwongo ni Opiyo Dennis, latin Nwoya. Dennis Apwoyo. Ya, abedo ka follow wing lok pa Honourable OO i YouTube live. But u summarizing jami weng ma tye. But an atye ki concern aryo. Ni acel. Me namba acel peko ma an aneno madit olubo Acholi kit mudong ato owaco owaco kwede lok me business Acholi myero gupwony business. Meno gin me namba acel. Pien ka in icito i dukan an pol kare amaro dugo gang ka adugo gang aworo around. Ki idonyo i dukan pa dano, kit ma giloko kwede pe rwatte, pe twero gwoko kastoma, meno eni me namba acel. Ki dong attitude me tic matek, aceli dwonge weng komgi wac. Komgi wac, pe gimito tic, gimito bedo abeda. An acule ki cul, ki goyo matafali, agoyo matafali awanga ka acule kwede i gang kwan. Ento kunyone ki imiyo tam ki latin aculu mo, pe biwinyo lok. An me namba aryo, they are too rigid, pe giwinyo lok be pe gi taking tam. Ngat mo tye gulu i lobo aculu nwayo kwica, goyo cim in an ma atye Kampala me lego ciling alip miya acel me wilo cam i ode. Tye ni gin mumito kinene kiloko mindset. Ya yo mo odong ato, O sacrificing me kwanyo kwone me cako wot i lobo acoli me sensitizing dano. Pire tek an apwoyo pwony ma. Pwoc mot ducu ma tye Muyenga i Kampala. Alo? Man Kennedy Ocwala ki pa bor. Kennedy pa bor ini ni amuro. Bor tye maber. Pwa. Lok pa oro odongo ato Samuel tye maber. An aneno jami adek ma myero gitim. Me acel. Me acel ene omyero Odongo ato ka twero ye me sacrificing himself and his time me timo gin ma giwaco ni massive sensitization. Meno en ni pire tek ma pe lare. Me aryo, kimi ngec niwok ki i lutela mapapat ma giromo ye pien gin eni an aneno ni lack of knowledge. Pien ingeyo dano ka gubedo i lweny myero kimini ngec egoni. Wek kare man alokaloka obed tye. Ki me agikkine, lok kom mindset, pien gin eni weng tye i adam pa dano, meno lokke me dwogo chronic. So ka wan wakelo ngec eno-ni ki jo mukene ma giye wot kacel, ci obed calo alokaloka, pien ni eni weng bino calo adwogi ma nongo ngec muremo dano ki miyo loko mindset pa dano. Pwoyo. Pwoyo bicobo ni pwoyo Susan wacci ni itye i angagura wacci ni amito no recording pa lokwu ma wuloko ni. Ok, aye lamop pwoyo. Hello? Hello? Ke med dwoni kono ladit. Hello. Atye ka winyi maleng ada jwenyi. Morris ki Gulu District. Morris ki Gulu District? Yeah. Side mene ki district me Gulu? Okong. Okay. Myero apor lok pa ladit. Kabedo ni an ocako neno kikome neno konyo Acholi. En ka onongo tye i palament pe tye ka neno me konyo Lacoli. Amito apor lok eno ni wa ni ka onongo ne ibedo gudo kany oneno idot mer onongo kong daki igwok ki lok me gimyel. En kombeddi ka ineno mot lok me yecu tye matek tutwal i lobo Acholi en ki lok me myel. Megane ma nongo cito bot en koc ka iwinyo mot program mo en rwot tye ka running lok me ngwec ki lela en lok me juko lok me yecu pa lutino anyira con. So an olegana tye bot Rwot ka wek lok me yecu Ojukke, okwong kong i lok me giko kong lok me myel kong. Ojokke pi kwaro macon. So ki lokke meno owaco ni mono itye ka woro i district weng acel acel-li. En ocako ocako rwatte ki lutela weng acel acel wek gibed piny gin dok nenone pien lok makar tye gin mo ma dong tek pi lobo Acholi kany. Nongo tam ma mega eno. Pwod bicone pwod nywakone kweda. Jero 7 8 3 8 3 3 2 3 7 0 7 5 3 0 5 4 8 5 5 Hello? Oh, sorry. En oa ki i line, sorry. Pe dong. Uh, in waci ni odong oto mak tic matek me neno ni konyo Acholi. Tammi tye ni ngo i mwaka 2060? Bikony wa i city. Ok. Mono pe dong bo cwalo nyinge. Hello? Inyiki ki keto din ladit. Apwoyo tutwal wa. Pwoyi bene nyigi ka ma tye iye. An koma pe Joseph ki pa bor. Joseph ki pa bor, yes. Tamma ma amito miyone manok ki ladit MP macon, lok ma en oloko pol kare openyo lapeny ci bene ogamo dong weng. Keken onongo amito dok kare mo manok ma en owaco ni lok me gengo makar kit ma myero owot kwede. Lokke ma en owaco ni twero me gengo makar myero kilok nyo kidwok i cing co me kin gang nyo i cing lwak me kin gang en aye yo matir ma weko wan wabigengo lakodi lok me mol pa makar-ni. Pien ka police kono jo me sub county kono jo ma nining-ni giculo jo cene ento ka odwogo i cing lukin gang makar pe obikato. An atamo ni tam eni en atamo ni amed mere pi cwakone pien owaco maber kenyo. Pwoyo. Pwoyo bicobo ni epwony nywakone kede en owacci ni odonga mak tic jo mukene maro lok keken man okot ki pa bur okot wa jo kene maro lok keken ento in imak tic mi neno ni olto ikonyo lwak ma tye kumal me lobo Uganda cim adek dong keken lawiny radio hello. Hello. Favor FM. Apwoyo ba. Hmm, ni kama tye ladit. Man gonyi ki ata. Ata tye ni otyene. Ata tye maber, piny dyere aye. Angeyo. Eh, amito apwo ladit wa odongo eno. Hmm. Eh, gin amito medone aye ka en woto, gin ma miyo can medde bedo i acwiny matek en cwiny me nyeko tye matek i acwiny adada. Hmm. Dano ka oneno gin mo ni itimo maber, dano mito ni myero gibal abala. Hmm. Dok bene dong wamoko jami macon calo kabir. ki mutangagi, ento calo gene labolo, mucungwa ki jami mukene mapat, dano pe ye pitone. Ci ka in ipito jami ma kireno, dano cako ni in kiti rac, imito kibalo. Ci lakwe cwiny en aye ka ineno waweko aa ki i lobo Acholi ci lonyo bedo tye. Agamo pwoyo. Pwoyo, pwoyo cawa eni pwoyo kubbe bene kede pwoyo nywako ne kede. Pud line cim ma mega pud itwo lonyo di pud awinyo cim tung bwera. Neno dano mapol i line cim ma pe dong bene lare. Hello? Yes, Dennis Okeny. Morris Gonco guri ni. Gonco guri maber adada. Pwoyo ki nwa. Wek apwo Honorable ento. Ma eni pwony, pwony ma wek olware wi dano ori mwaka apar anyim. Ceng jwina apenyo wiya ni pingo jami mabeco pe time i Acholi. Ci tye onongo aniang tere pien amaro cac. Inongo mege yelle matek me agwoko jami ma gwoko. Inongo ngat mo tek gwoko guge abiro. Pe wa kidigi dok otte. Guge ni konyo ngo? Jami mukene biacara mukene ma gitimo nongo wakonyo bene pe. But gugi boti nwoyo no mi dwago. In ja omera gugi konyo ngo kadi gwoko abiro konyo ngo? Nongo ma tye ki katero acel en odiko me buru ume kwede kica aye maka ka two omako cang nining? Cungo wiya acunga apwoyo matek. Pwoyo Morris ki gony tugo, pwoyo nywako ne keda, pwo, pwoyo kubbe kedwa i otyeno me nino matin ni. Pud wuwinyo cim mukene. Hello, Favor. Hello. Nyingi ka ma itye ladit? Man kweny labongi tye i labala area me Amuru. Yo i labala i Amuru to kweny. Mm. Apwo tam pa ladit ki lumege kwede kiken yo me makar kite onongo gimito pe onongo yo me acel kikeng mere en ngo lulogi me gibino ka wili kacel en ki dong jo ma Kicato yen onongo myero obed ni gicik obed calo order. En ka gimiyo order eno calo bot LC1 gi, LC1 i kare dong ticgi me tiyo cene. Ma kinongo cene ka i kom lok me ngom eni winyo giketo kodi ni ka dong kot me ngom tye cito ka neno ngom alip 100 tung ca alip 100 kun nongo bene Obacamo cene pud dok longo pa loyo in won cene pa loyi. Ci omiyo luloge omyero gibed pe i kin gang. Ka calo an ma loo eni abedo ki dakona ma omwaka 50 i caa-ni, laloka eni tye kadi ma lutinona wigi gwenyo ata ata ata, ryeko me cul ki gang kwan pe ka akelogi lutino coka cito ka ma meggi tye iye kwe, i gang pa meggi ki ka ma lalokane tye iye kwede. Laloka dong okwanyo dong tye bedo kwede. Laloka dong okwanyo tye ka bedo kwede calo min ode. Dong tye ka bedo kwede ki gang en pa min ot calo min ode wa tin. Pe tye gin mo ma me atima. Adina bene cero wiye pe en cawa weng nongo tye ka ngo cukari en jami atata kop ki en. Kun an bene lapur anyogi. For the testimony jaden no mono ma kwako ngo ma tye timme. Cim acel kiket lawiny radio cim me agikki i cawa man i otyeno ni. Hello Favor. Hello. Oh, sorry. Eno ni cim me pe tye ka winye ma tye me clear. Wek awiny cim acel keken me agikki lawiny radio. Ka dong aneno SMS mogo ma dano ocwalogi i cawa man i otyeno. Hello. Hello, Favor. Oh, sorry. Not 7838332 Hello. En tye lok afoyo. Afoyo rini bene tye lok nga? En tye lok ki Lawrence ki Pabo. Lawrence, yes. Eh, amber po kong honorable en mi keto ki tam mukene. Ingeyo ni i Acholi kany dano pe mito lok ada. Ka in mere iloko lok ada, kingeyo ni in irac. Kimito nongo jo ma nongo loko lok giconyo aconya keken ni en nongo yomo igi. Ci wan alego ni Honourable med ma kimiyo iwa tam maber, med ma kiloko ocito anyim. An apwoyo. Apwoyo kubbe kedwa, apwoyo in ma ibedo ki gum me kubbe kedwa i cim lawiny radio. Wek anen SMS nyo kwena macego cego ma dano ocwalo gi pe dong abigamo cim mukene ma bino ki woko kunu pien cawa ma mega pe tye maber. Pud kara watye ki ngat ma ocwiny ma romo olo to telowa ki dong bene coko gang. Alego ni icung pi lok kom tongo yen matek pien ni yen kitye ka tongone kitye lanyone i Acholi. Mono message acel ma obino eno. Lawrence, an Lawrence ki i Apar, lok ada dano pe mito. Ladit Odonga ka iguti wa lok kom Apar. Mono dano acel ma tye cwalo lok ki i Apar nyinge Lawrence eno. Owaco en tye i Apar. Apwoyo Lawrence, apwoyo cwalo message megi bene ulto obedo ki gum me donyo. En owaco ni lawinyo pe tye go cim pien cawa mege dong pe olaro. En waco ni I'm very satisfied with whatever that honorable has given us today. I kindly request him at least he should be having radio program with you favor. Mono man man Sarah. Sarah waco ni en tye i Omoro district. Apwoyo Sarah, apwoyo cwalo kwena megi i otyeno me nino matin-ni. Very good speech. Please provide for us the audio. Okay, ayela mo pe. Dano tye mito audio, jo mukene ni mito ni dong nen calo giwinyo dong awinya ki paco. Ayela mo keken peke. En waco ni I wish you could also record this speech. It is really so important. Maxon ki Bobby. En aye tye mito bene en weng lok kom recording acel. Apwoyo Maxon, apwoyo cwalo kwena ma megi. Lawinyo dong cawa mega dong otumo wek anen kwena me agikki ka keni ni odong amak tic matek. Pe wangeyo ka onongo iromo konyowa i weko kong lumembers me parliament mukene be gitiyo matek kit macon itiyo i loko pi Acholi, Kot, Ojibu ki Ariaga. Ento cim me agikki, atamo ni kare man ye wek adwok bot in Honourable i studio wa dong dakika apar keken wek cawa mego o i agikkine i otyeno me nino matin. Apwoyo cim ma kigoyo weng. En lakodi mwoc ni gangi ye, gangi kabedo abeda ye. Gangi kabedo abeda ye. Philosophically lakodi mwoc eno dong myero an aye abed me agikki me wacone i radio. Eno mwoc me wac kom. Gangi kabedo abeda. Mwoc me wac kom. Myero wajuko lakodi tic enoni-o. Myero kiwaco ni gang enoni ka tic atek. Myero waloko kitwa. Now, wek dong adwogi lapeny mogo ma dano waco ni, Omera me anaka, iloko lok akor ki myel. Amito apwo chairman LC5 me Gulu Obina wiya wil nyeo. Opiyo. Opiyo Obina wakwano kwede i Gulu Public. Nongo wapye ki i wang ot ma nongo en are tye ka bino, wapye ki i wang ot, ibedo cok ki wang ot wek ingweco. Opiyo Gulu District Local Government gujuko myel loko i wi lyel. Gin ma tye ka timme marac i wi lyel gubedo kwo. Bulu eni ma gibino ma gilwonge ni Guceni. Kwo. Yacu. Adida eni, wek ko dok adwogi i philosophy ni, an odong ato, ato tin-ni. Kiketo lyel aka i bur, in imito ibin imyel i wiye? An eni ni ibino imyel, that is, en ikwiya piny. Acito i wi moni pa dee ki lak kaca ni wek dong gine, kodiko dong tic a dano dong pat dyewor, kodiko dong ni a wanyayo i wi gine, wanyayo i wi lato ko tin-ni. Okeny, okeny ke loko ca dano adit do, lutino te winyo radio. Dano cito ka timo tic ki pwora dyewor. Wa mon ot dong gingeyo ni dong eno en opportunity dong me nongo side dish mo. Ki kunu nongo kibanyo lum woko weng wek aja. Tic jok. Ni kicito ka nyayo wi lyel pien myero mon ogam igi wek ngat oto ni pe guto kene. Lakodi kinani tiyo kare ma two cilim pe dal. Iwoto bene kudiko inongo bene pok ngo pok gire CD bene pe i kin piny. So gulu ojuko lakodi myel eno ni wi lyelo. Wun lutela muyero ni pe wugo cim bot odongo kany. Wucak waco ki latelawu kijuk myel loko i wi lyel. Ka kityeko lega lyel kiketo wer manonok dano ocit gang. Pien gubedo jo ma tye ka myel i wi lyel eno ni dong lutino P1 dong weng tye ka myel. Lutino P2 dong. Lutino P2 dong nongo gitye i ot myel. Gilwiyo ki gang gicito i wi lyel. So myel eno myero kijukke ajuka by by law. Apwoyo pire teke. Ah, Benson pa laro radio mo winyo dong owiny, ma pe owinyo dong pe owiny. Pien eni dano pe mito pwony. Ah, Lucy mi Bobby apwoyo, Opiyo mi Nwoya apwoyo, business, adwak, Acholi myero wawek wawac kom. Actually, en ngat ma waco ni an abed meya ni, kadi abed meya pe abitwero. Pien. Nene acito awaco i kacokke ma President Museveni tye iye, awaco kikwany national ID pa dano weng. Ngat ma mito national ID myero ocul alip apar dwe acel. Myero kidwok mucoro cen. Myero kidwok graduated tax cen. Ka in gin mo ni peke, pe kimiyi ID. Ka ipe ki ID, ibed pe ki sim card. Ka ipe ki ID, pe io wa i ot yat. Pien lok kikwanyo mucoro, dano dong bedo miya, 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 miya. Lawor acito ka pwonyo dano i atyak, nyemo ni amiya alip acel kec tye neke. Lakwedi lokke pud tye. An abino apwonyi dok an acul in me pwonyi. So mindset ni miya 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 ni myero kicak wacone ni dano weng myero opur poto rwod rwodi kweri. LC1 dano weng myero obed ki poto. Kiti ki order. Order nying kabedo ma giwaco laceko cot. Wun wutamo ni gilwongo laceko cot kare ka British lunywar kikako kor kiketo i wi Lukwor madongo gioyo mac ki dyeceng ca abicel, giwoto dyere cok, goyo laco ma naka lacek, laa lacek ocod ki i pyere. So ginne mogo kong dong mito obed calo libyera. Latin ka ibituco ki libyera kong myero iti ki guvu. You cannot negotiate ki ngat ma imito loko kwone. Much as cik pa gamente dong pe ye ngo? Pe ye dong lok me goyo dano. But dano kacokke me kaka ki oro mo tye iye ni pe obin ni oo dako pa ngat oa oko oringo i police. Myero kibin ka waco ni ngat acel acel oa opuro eka gwan adi? Opuro ocwinyi gin adi? Kennedy an abimedde ki sensitization eni ni me loko cwiny dano. Eni ni abitimone. Apwoyo bene radio mogo kit gumo jola. Moni gukwero jola. Acwalo WhatsApp message ni dano pe guwinyo radio ni gugona cim inge dakika 30 ni ade bin no no cim pa director ti off. Eno ka ni o ladit lobo ti bin ya radio ti ready. Ci eno ni myero bene wayubu. So lok me myero wi lyel Morris ki juka ajuka ukwongo meya. Ukwongo laja wan obedo kedi i boma wapwo i yub me yubo pi ludito. Ot myel pe romo bedo lapere kit eni ni. Wa i lobo pa muno ma abedo iye ni kimyelo ki caba ka oo ca abicel me dyewor giloro ot myelo. Kany kimyelo Monday to Monday. Kanyo bene ka eni ko gilwongo ni password. Pe amyero alwong nying business pa dano marac. But there has to be regulation. Myero sound proof obed tye. Dano myelo Monday to Monday. Eno ni eno lutela muyero i office. Myero olwong meya ogam eni ni. Ka pe, an abicwalo meya i court for environmental pollution. Tic dong ongayo ko. But angeyo ni okwongo dano wawinyo lok biyubo kany ma ebiyubo ne iye. Koba kec pa bor. Loka makar. Nye mo an atye i group ma gilwongo ni Luo Frontline koni po wiya aloko iye dakika acel keken. Owaco owaco i group na wa abikwanyo ki i group. Awaco lakodi lok eni pe wamito. Atye awaco ngo ma nyeri owaco. Nyeri owaco ni en onongo eneno makar lori tye obino yo gang ki jwi yo gang ki jwi dong inongo ni yelo ayela. So ikwanyo labtida ki bedding. Icelo maraya lori adek lulokke dong pe cito kun ni yo gang odino. So awaco jal pe inwo lakodi lokki ni i KDP gire gire i Luo Frontline. So ka in i gire an bene dong amito ni yo gangwa odin. Ka de bedo ni o itye kworo ko nga ki Kampala, owaco jo en ma gipango ngom ki luloki. I pa dere wawaco ni jo ma gitye ka pango ngom ki luloki dong gukurwa. En nongo ngamene pe iye. Pien kulu weng dong ocwo oko. Kulu eni wun wungeyo awora nga? In iwaco aa koc. Awora nga? Kilwongo ni awora nga pingo? Awora nga yang ka dong bulu tye ka lwok. Mon dong waco ni waromo kato pien myero kimi woro. Awora nga? Ka dong iwinyo dong giloko kwede pii nongo wa i kor dano gire. Kitudi donyo ka donyo ni zoom nongo magazine weng ite pii. Ma ikato kato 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 bulu tye kubedi ko icito i awora nga ma dano mito kato i buta abuta pii dong peke magazine dong tye apiya i wi gingi. En yadi mutongo weko dong pii tye ka cwinyo oko. Kulu mogo ma naka yang pe myero ocwiny. Awora nga dong nyinge nono. Jami dong tye kanya le. Myero iruk mabongo. Ci ada wajuko tongo yadi-ni. Omera, eni-ni me makar-ni, dong waketo dong wacako ciko dano i kacokke me kaka ni ojoko paro ngom eka apar bot aloka. En lapeko enu. En wun jo ma wuryeyo makar i teng yo-ni, ka diki ma ocur onongo weng peke, balle mo pe. Pien wun dong wiwu tek calo lumwod kodi. Atye ki message ma Minister Beatrice Anywar ocwalo bote, wumobilizing dano okony kore wek kikony gang. Makar yang bedo business. Ah, lok me nyeko is okay, and is another topic. There is a whole philosophy. There is a difference between envy, jealousy. Uyub nino mukene olwonga. But mwaka 100 me dini. Dini mwaka 100 mubedo i Acholi kany. Pia kiromo kwanyo nyeko. Acholi ki nyeko ja. Ah, mi ot lega dong pat. En lok me nyeko i kinwa. Man tam odonga ba, lok me nyeko. Bishop Gakumba, dano ma a ki Bunyoro, en aye obino ka telo i wi Church of Uganda. Lok me nyeko ma Bishop Negri to i 1974, nga mubino leyo kakar Bishop Angelo Negri, wun wa i Negri Primary? Bishop Kiangire, Bunyoro. I kor Kiangire nga mua? Bishop Martin Luluga, Bunyoro. I nge Martin Luluga nga mua? Bishop Odama, Bishop Archbishop His Eminence Odama. Archbishop Odama tye ka retiring next year. Dok okur neno nga obile kakare. Pien Rome penyo Acholi ni nga ma romo bedo bishop. Kipenyo ali ali ma pe kingeyo. Acholi dong tyeko cwalo lok marac i kom lawot. Kany mogo calo i Teso i Lao dong bishop ma lange dong oto madwong ata. Kany pudi Katoli. Pudi bishop mo ma Acholi pe. Nyeko! Aya. En dong aneno dong mi guro wi dano. An dong adugo oko eh. An pe abicung ba. Lok me cungo dong pe iye. Wukwany nyinga ki i buk me cungo. Nino ma nomination dong odong cabit acel en nino ma abimato dek, amako dek acito woko. Pe tye gin mo ma dok MP obimedo i koma. Gin ma nongo an amito en aye influence. Ento gubedo akati ki dul me guro wi Acholi weng i bol acel ma gilwongo ni Luo Front Line. Gubedo abino kany calo Luo Front Line. Atye ka cito Kitgum calo Luo Front Line. Lawor abedo i Atiak. Luo Front Line. Wabiguro dog Acholi weng kacel wek waloko lok ma konyo dano, lok me yen, lok me makar, lok me ryemo can. Nakane ipenyo ni MPs ma tye i parliament ni kono MPs eni ni 80% tic ongayogi omyero gudug koko aduga gang pe dok gukur wa iye ma bino. Ka transport peke wacit otingi wakelgi. Kunu bene bor myero gudug koko wek kitim ye mukene aye me leyo kakagi. Tic ocito ngayo jone. Tic ongayo jone oko. Dwangi pe. Dwangi dong be pe dong ngiyo Acholi pe i parliament. Iwinyo dong en Olaya Gilbert Awany Tony nga dwon dano pe. Jo kare wawoto rwenyigi o gucako ruko war ma nongo yang pe giruko. Co tic kwir pa Acholi opoto. En bene wabolo ki Museveni a apwoyo dano pien giwaco a jwi pyem ki dano pyem jwi wek ikeng jami mabeco ni ye kana wek kana ocit odot kana nyang pe doto kana kwir movement result dong ocako neno nino 90 ayo ki fifth division apar nino 90 ayo result dong eno o ladit lobo tye ka bino guru rwodi obuto wi kolo mua ki bader kimini ka 10 me dok kun jo mogo opango wa cut apanga dok ladit lobo nene gitye smart wunywako dano kumeno ningo wigi gang dok lokke dong tek so ide idok gangi ni tele ni tiri i gang pa NRM Lawrence loko apar naka na loko apar tye pa wegine apar tye pa jo me i apar jo mucako bedo i apar obedo ma peya kinywalo Yoweri Kobedo ma loko ni an acwalo lok in International Criminal Court lok apar me doto dano including Prime Minister including nga me doto gi pi turo twero ka dano ki ineno na calo lawyer meno crimes against humanity dano ma bino ka tero ci nongo wegi muduku tye ka gwoko gi wango odi ka dano jwi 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 lutino acol opongo buc aruwa cwalo dano 13 in ma itye apar i OC station ni kode itime ni in in ineno amedo wa nying private mo ni Twor adiki ma aye Prime Minister gi nongo gitye ka ngwec gi. Dok bene acoyo waraga bot EU ni myero kimi travel ban. Lanja awaco ki Prime Minister ni in ko io i Holland inen ngo bitimi. Pien wun wunywaro dano wutamo ni gin na ngat moni peke. So an dong abibedo agweyo odilo gi woko. Wabigweyo ite Luo front line. Wabiyubo bolo pa Acholi. Waol loko Kenya. Oh, an atye lawang Besigye, eh, Fungwa, an atye lawang Bobi Wine, eh, an atye lawang Mugisha Muntu, an atye lawang Museveni. Dano bino yubo coko kwigi Acholi gi cera cera. Wan dong wabiyubo bolowa i lyel gi wa bolo pa jone. Bolo pa jone, bolo pa jone. Imyelo imyelo i bar idoko ki te bolo ki tok ki dek. Kinongo MDL ma icamo dok inongo dok idok. Wan bolowa pe. Bolowa pe. Loka party dong odoko mone dal. Kit yang giwaco 1980, cita DP po Galaya. Cita DP po Galaya. That is not multipartyism. En yet. Kany dong odoko mi mone ko. Oh, group odoc dong pe gimite ki group ato dwongi. Eh, actually. So wabiyubo bolowa, wun dong okuru. Wabi mobilizing dano, bene, bene, lok me president bene mitwa pe. Wamiti wanong MPs ma ka giwaco ni action dong action. Pe ruko tai mogo, giruko del mogo, del gulaa nyang. Nyang bene dong ka dong nyang ma ca ka oneno kot tye ka bino, nyang dong ringo donyo woko i nam ni pien dong kot tye ka bino. Nongo dong eno dong itimo ngo? Pien nam dong kong pii kikome. So MPs guduko gang pa mere waco nying ngat mo guduko aduga wek watime ki kica gubed i kinwa adiki maca. Dong bene ka gubiwilo wa dong guwilo ma nwang. Dong bene wegi tai dong wadegi. Wamito dong eni ni dano ma dong tino ma mwakagi bene pe o 40 bulu. En gucito i parliament. En gucito i parliament pien eni mito action. Ka MPs 20 gucito acita i acwarany jo-ni bedo. Man Olaja Gilbert dong kene lawi galang dong iwoto. So wabibino ka mobilizing dano. An pe abia i gini ba, abiwoto i village weng. An mere pe abicung. Ka waromo nongo, ka wa Bobi Wine eni ma keri wiye eri eri i term acel keken onongo MPs 40. Lok oyubo bologi o. Wan dong wabedo ee ki otoka kwa. Nongo gitye loli kany, odoc loli lung, odoc loli lung. Wan dong wamito wayub bolowa. En plan wa tye angwen. Loka ngom, loka makar, loka balalu, ki loka kwo. Luo front line dong en enu. An apwoyo wu me jwala kany, apwoyo. Pwoyo pi cawa ni mono obedo Honourable Doctor Samuel Odongo Oto wanywako kede mapol lawiny radio cawa mego ocito ka tumo owaco dok omoko maleng waci ni en mwaka 2060 dugu ka cung dong pe bote ento in me ci woko kenyo me tye ka tic tiyo matek me neno atir kono i gang omege Yubu. Lanyut naka odiko ni odiko cawa 12 nio kede cawa 4 nongo dok an Dennis Okeny adwogo i studio. Peterson tye ka bino ka nywako kedi inside parliament ki lamego me parliament ma megi. MP mo tye ka bino kany. MP mo tye ka bino kany. The coverage, both outdoor and indoor, video coverage like music videos, documentaries, weddings, traditional marriages, birthday parties, and many others. We do live streaming on our YouTube channel, live screening on TV, drone coverage, and also hire out our gadgets like drones, lights, cameras, and many more. We are located at Philip Turner Road, dot number 6, opposite Freedom Guest House. For more information, contact us on 078 3764 348 or on 077 216 7150 or on 078 540 3761. You can also email us on zoomfilms@gmail.com. Like and subscribe to our YouTube channel, Zoom Films Gulu. Memories for life.